Salut ankor enn fwa tou bann bienneme an Kris. Se enn gran plezir ankor. E zot pe retrouv mwa, mwa spiritielman parlan, mo pe trouv zot. E avan nou pou kontigne dan nou lansegnman ki mo ti'nn arete ladernie fwa, kot nou ti'nn donn bann temwagnaz, bann kiksoz ki pase dan lemond invizib sur l'œil du prophète. E donk, azordi, nou pou donn lepep ankor enn porsion, e mo espere li pou bien benefik, li pou enn benediksion pou zot, e li pou osi enn benediksion pou mwa. Me, donk, mo ti a kontan, zot ansam dan zot lakaz avek mwa, zot akonpagn mwa, nou pou sant, nou sant enn ker, nou beni le nom de Dieu avek sa bo ker la, Car tu es mon refuge et ma forteresse. Si zot konn li, nou sant li ansam, e mo sir, normalman, tou bann kretien dan Lil Moris, zot konn sa san la. Car tu es mon refuge et ma forteresse devant l'ennemi. Tu me dresses une table, je séjourne dans ta tente, à l'abri de tes ailes, je voudrais demeurer. Je voudrais demeurer. Je voudrais demeurer. Je voudrais demeurer. Car tu es mon refuge et ma forteresse devant l'ennemi. Tu me dresses une table, je séjourne dans ta tente, à l'abri de tes ailes, je voudrais demeurer. Je voudrais demeurer. Je voudrais demeurer. Je voudrais demeurer. Enn dernie fwa ansam. Car tu es mon refuge et ma forteresse devant l'ennemi. Tu me dresses une table, je séjourne dans ta tente, à l'abri de tes ailes, je voudrais demeurer. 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 Amen. Gloire à Dieu. Voilà, san pli tarde, bann bienneme an Kris, nou pou koumans toutswit, ebien, dan nou lansegnman. En ce qui concerne le monde spirituel, le monde invisible. E nou finn trouve, kan nou lir Labib, nou parkour tout laparol, tout Lezekritir, nou ariv konpran, Lesegner montre nou tre klerman, gloire à Dieu, ki Lesegner de gloire limem, mersi Segner, li osi, li sorti dan lesiel de gloire, li fer son aparision isi, li finn pran form kom tou bann et imin, mersi Zezi, pou ki lennmi pa konpran osi so volonte, e de lot kote, li konpran lasoufrans dezom, bann bienneme, gloire à Dieu. E nou isi, nou ti dir ki laparol de Die montre nou ki nou isi, Nou enn lespri, nou posed enn lam e nou abit dan enn lekor. Mersi Segner. E osi ki lemond de teneb, li bien existe. Dizon, lemond de teneb, li par lao nou. Me par lao lemond de teneb, nou pou ena le royaume de lumière, le paradis céleste la, kot le Seigneur de gloire, li pe regne, li pe trone, bann bieneme an Kris la, kot enn zour, si nou persevere avek le Seigneur, se sir e sertin, enn zour, nou osi, nou pou trouv nou dan la mezon di Seigneur. Gloire à ton nom. Nou pena okenn dout lor la, me nou bizin tini ferm e dan lafwa, nou pa fer okenn konpromi avek lediab, nou res fidel ziska le retour di Seigneur. E dan le liv de Daniel, nou pou get enn lexanp. E lerla mo kapav fer sitasion bann lezot lexanp. Mo pa pou lir li, me ou deza konn laparol. E ou pou konpran dan ki direksion nou pe ale. Si nou get dan Daniel, le chapitre 10, Daniel, le chapitre 10, si nou pran apartir le verse 7 ansam avek mwa, nou lir li ansam, rapidman, silvouple. Li dir, "Moi, Daniel, je vis seul la vision, et les hommes qui étaient avec moi ne la virent point. Mais ils furent saisis d'une grande frayeur, et ils prirent la fuite pour se cacher. Je restai seul, et je vis cette grande vision. Les forces me manquèrent, mon visage changea de couleur et fut décomposé, et je perdis toute vigueur. J'entendis le son de ses paroles, et comme j'entendis le son de ses paroles, je tombai, frappé d'étourdissement, la face contre terre, et voici, une main me toucha, une main me toucha et secoua mes genoux et mes mains. Puis il me dit, Daniel, homme bien-aimé, sois attentif aux paroles que je vais te dire. Et tiens-toi debout à la place où tu es, car je suis maintenant renvoyé vers toi. Lorsqu'il m'eut ainsi parlé, je me tins debout en tremblant. Il me dit, Daniel, ne crains rien, car dès le premier jour où tu as eu à cœur de comprendre et de t'humilier devant ton Dieu, tes paroles ont été entendues. Et c'est à cause de tes paroles que je viens. Le verset 13, le chef du royaume de Perse m'a résisté 21 jours. Mais voici, Michael, l'un des principaux chefs, est venu à mon secours et je suis demeuré là auprès du roi de Perse. Je viens maintenant pour te faire connaître ce qui doit arriver à ton peuple dans la suite des temps, car la vision concerne encore ces temps-là. Amen. Mo pou aret par la mem. Donk, savedir ou'nn konpran listwar la, ou konn sa bann evennman la, e ou'nn konpran le pourkwa Daniel, dan so lepok, dan ki kondision li ti ete, dan ki konba, ki nivo konba set om inn bizin amene. E donk, le pourkwa Daniel finn ariv 21 zour, donk sa repons la, li arive. Sa ve pa dir ki si ou pe zenn 21 zour, ou pou fer lamem soz. Non. Si ou bizin get le kontex bien, ou lir li bien, ou konpran li bien. Mo kontign bann dimoun zene e priye, li tre inportan dan bann kondision ki ou trouv ou, dapre revelasion ki Bondie donn ou, e konbien zour Bondie donn ou, e ou pe zene, bann bieneme. Sa se kondision de Daniel o tan di rwa Nebikadnezar. Se bann letan ki tre, tre konplike. Donk, set om, li ti bizin trouv li dan enn nivo de konsekrasion. Biensir, li ti pe bizin atann enn repons. Si demin ou taler, ou gagn larevelasion di Segner ki ou bizin ena enn dire de zenn a sa nivo la, la li pa le zenn de Daniel. Si ou apel zenn François, ou kapav dir François pe zene. Mo apel Rivalan, mo dir Rivalan pe zene. Si mo apel X, mo dir X ape zene. Mo pa kapav redir zenn de Daniel. Donk, nou bizin, sa osi nou bizin get bien lor la. Me mo kapav dir ou, si Bondie dir ou zenn 40 zour, Lespri Sin pe dir ou zenn 40 zour, ou zenn 40 zour. Si dir ou zenn enn semenn, zenn enn zour ou demi zourne ou enn kar zourne, donk lerla ou bizin get dan bann kondision kifer Bondie pe bizin, li pe dir ou zene. E kifer ou mem ou resanti ou pe bizin pouse dan lezenn e dan lapriyer. E dayer, mo kontan ankouraz bann kretien, bizin zene e bizin priye. Sa bann zafer la, li mars ansam. Fode pa enn san so kamarad, sa bann bieneme. Ou pa fer sa toulezour, me detanzaot, li bon, enn om de Die, enn zanfan Bondie, li bizin zene. Ou'nn trouve kot lemesaz la sorti, lemesaz sort dan lesiel de glwar, letan lanz pe desann, li pe amenn lemesaz ver Daniel, e Daniel, li'nn dir, ou pou trouve letan li'nn dir Daniel, depuis le jour où tu as eu à cœur de comprendre et de t'humilier, e li dir to parol finn exose. Donk, mo'nn vini rapidman pou mo kapav amenn twa lemesaz ki bizin amene. Li dir, me selman, koumsi o kour de rout, letan li pe desann, lennmi finn atak li. Letan lennmi finn atak li, li'nn bizin lite pandan boukou letan. Li'nn lite pandan 21 zour. Li'nn bizin lite avek lennmi. E lerla, li pe dir, erezman, li'nn gagn enn lot konpagnon, bann bieneme, enn lot, kouma nou apel li? Mikael, biensir. E, mersi Zezi, l'un des chefs des principaux, mersi Segner, e li pa enn lanz normal, normal, me enn sef de bann prinsipo, de tou bann prinsipo bann anz, e enn arkanz, sa bann bieneme, e nou kapav dir li ena enn kapasite gerye, e se enn anz tre pwisan, li tre for. Alor, li'nn vini, li'nn kapav lite pou ki lemesaz desann, e lemesaze vinn fer Daniel sa mesaz la, me Daniel mem dir, li'nn extra epouvante lorski sa bann evennman la pe arive, parski lefe sa sot depi dan lesiel de glwar, sa desann, e kan ou pou lir li pli lwin, mo kone ou konn sa listwar la bien, me pou mo kapav priz enn tipe mo letan, rapidman, mo fer ou konpran. E Daniel dir, li'nn santi li etourdi, li'nn tom anba koumadir enn kikenn ki'nn mor. E donk, lerla, sa anz la, li vini, li'nn trap so zenou, inn sakouy li, inn revey li, pou li kapav gagn lafors e li kapav diboute. E li'nn dir li personelman, antan ki enn om, li dir zame li'nn santi li epouvante dan enn nivo parey kot li santi li'nn perdi tou so viger. Li dir, wi, santi li vremem, koumadir, li'nn mor. E li dir tou bann kamarad ki ti avek li, personn pa'nn tann mesaz la, zot inn trouv bann evennman, bann inn galoupe, inn kasiet, me li, li finn tann li. Alor, kan sa arkanz la vini tous li, donn li lafors, alor ou pou trouv enn zafer extraordiner arive, li finn finalman kapav konvers avek Daniel. E lerla li finn dir Daniel konbien zour sa pwisans la lager avek li, l'un des principaux chefs, Mikael, alor inn kapav vini, inn donn li enn koudme, e pou li kapav libere, e li desann dan enn vol rapid pou amenn sa mesaz la. Donk, lerla sa konba la, li finn dir anviron 21 zour. Ou konpran, bann bieneme, lerla, nou gagn bann tandans dir, nou fer bann zenn de Daniel, et cetera. Bon. Me li pa zenn de Daniel. Ou bizin tre presi dan seki ou pe fer. Li bon, ou ankouraz dimoun priye, me ou bizin get sa kontex la bien, rechek li, rechek li, reverifie li ankor, ou pou ariv konpran le poukwa sa letan la. Me mo pa'nn defann ou zene, bann bieneme, me ou bizin get bien. De sort ki bann dimoun pa tom dan lerer, ni pa tom dan okenn fos doktrinn. Ok? Me si ou reviz, mo kone ou pa pe fer erer lor la, me mo'nn tann pa mal bann dimoun, zot dir mwa, frer, e nou sa mwa la, nou pe fer bann zenn de Daniel. Defwa, nou pa telman konpran ki nou pe dir. Ok? Kwake mo pa pli kone ki bann lezot kikenn. Me selman, fer bann kiksoz bien selon lavolonte de Die, pou kapav gagn sikse, petet dan rezion, dan pei la, akot ou ete. Alor, nou pe fer ladiferans avek lemond spiritiel zordi. Mo res anviron enn 20 minit, mo trouve, mo 20 minit, mo kapav ramas sa letan la. E apre, lerla, petet fin lasemenn ou dimans, Lerla nou pou kapav redonn enn lot porsion, ou pou trouve li extra inportan konsernan lemond de teneb e lemond spiritiel. Li tre inportan. Ou pou remarke, bann bienneme, lorski enn anz de Die, li desann, li fer son aparision lor later, li ena sa pwisans la. Sa vinn de Die, li viv opre de Die, li ena sa pwisans la, e Die mem inn kre li sa. E dayer, se nou bann serviter. Gloire à Jésus. Li, kan li desann, li pou bizin amenn enn mesaz. Sa fer mwa rapel kan otan de Samson, ou rapel, so mama Samson, ti enn madam steril. Donk, letan ou get laparision sa anz la, kan anz la inn vini, inn koz, inn tini, inn gagn lantretien avek mama Samson, e inn dir li, to pa pran liker for, et cetera. To pa pran, to pa tous laser, to pa manz bann zafer inpir, parski kifer? E to pou tom ansint, e to pou ena enn garson ki to pou apel li Samson, e limem pou vinn le ziz, e limem ki pou delivre son pep. Ou pou remarke prezans sa bann kikenn la, ki zot fer, lorski enn anz de Die, li desann, li ena sa kapasite la, e li ena sa pwisans la. La ou trouve kan li vini, so mesaz, li anlev sterilite, e li ena lakapasite pou profetiz, e avek sa madam la, pou dir li bann mesaz ki Bondie finn dir. Alor, li sot dan lesiel, li vini, li amenn enn mesaz ki donn lavi. E demem, kan sa bann kikenn la, kan sa bann et la vini, zot vinn dan sekour bann zanfan Bondie, zot sot dan rwayom de limier la, hein. E kan li vini, li vinn ed Daniel, kwaki Daniel finn epouvante, wi, li posed enn pwisans, gloire à Dieu, me enn serviter dezom sa, enn serviter de Die, e Bondie met sa a nou dispozision, ou pou trouve, li vini, li amenn enn bon mesaz, li amenn enn revelasion, li amenn enn mesaz tre kle pou, an se ki konsern ki pou ariv Izrael dan laswit de tan, et cetera. Ou konn sa tre bien. Alor, kifer? Lefe kot li sorti laba, ena lavi. Par exanp, mo donn enn lexanp. Ou rapel, dan Lezevanzil, ou pou trouv otan kot ti ena, avan Zezi ti koumans fer so mirak, o tan de Zezi, avan ki li koumans fer mirak, ou pou trouv kot pisinn de Betesda, bann dimoun malad, zot ti bizin res otour pisinn. Mo donn ou zis enn bann ti lexanp, e ou pou konfirme ki li vre. Alor, ena bwate, ena aveg, ena tou sort kalite infirmite. Bann maladi inkirab, tou ti vinn la. Alor, ena enn anz de Die ki desann de tanzaot, li desann, li zet dan sa pisinn la. Kouma li tous delo, kouma lanz la tous delo, li ale, ki ti arive apre? Si ou paralize, ou rant ladan, ou res paralize. Si ou aveg, ou resi sot avan, ou res aveg. Non. Si ou ti ena lalep, ou sot ladan, ou pa pou res lepre. Alor, ou trouve, swiv bien. Alor, sa personaz la, sa lonksion ki ena dan li, sa pwisans ki ena dan li, zot ena sa dan zot, zot pran sa depi le Tou-Pwisan, zot desann, e akoz zot vini, zot amenn lavi. Enn lexanp, si ena enn later inn frape de sterilite, pe desese, pena lavi, ena lamor, or, si sa anz la, li desann, li dir kiksoz, ou pou etone, li pou amenn lavi, parski li deza ena lavi dan li, sa personaz. Akoz samem, bann kikenn, kan li ti tous delo, li azit delo, lerla ninport kisannla vini zet dan delo, ninport ki so maladi, alor li geri de so maladi. Mo ti a kontan ou kontigne swiv sa, ou swiv sa bien, hein? Gloire à Dieu. Donk, mintnan, me seki arive. Ou pou remarke, Zezi ti dir a Pier, tou seki to pou lie lor later, li lie dan lesiel, e seki to delie lor later, li pou delie dan lesiel. Ok? Mersi Segner. Mo pou donn ou enn lot parol ankor pou mo kapav elabor an profonder e dan dimansion nou pe bizin ale. Gloire à Dieu. Seki fer, seki to large isi, lao large. Seki to atase isi lor sa later la, lao atase. Ena enn prinsip divin, si to pardonn bann zom, to Papa ki dan lesiel, li pou pardonn twa. Si to pa pardonn bann zom ki'nn ofans twa, li dir to Papa ki dan lesiel nonpli, li pa pou kapav pardonn twa. Si ou get dan Levanzil, sa Zezi mem inn vini, inn donn bann lansegnman parey, e se bann parol tre, tre for. Nou kontigne, nou swiv li. Petet mo res preske enn 15 minit pase, mo demann Lesegner so lagras pou mo kapav dir ou bann zafer ki tre, tre inportan, dapre bann revelasion ki Lesegner finn donn mwa, bann bienneme an Kris. Alor, ou pou trouv selman, osi lontan, par exanp, si enn personn, li pa resi pardonn enn dimoun, Die kontan li. Anou dir, mo dir enn kretien. Arive enn moman done, li gagn defayans, li santi li, e gagn sitiasion, li pa kapav pardonn dimoun. De tout le fason, pou ena enn blackout ki tom lor li. Selman lapersonn, li pa realize. So leker bloke, so leker ferme, alor, li pou trouv li tom dan bann sirkonstans, petet pa toutswit. Me, Lesegner telman kontan li, Lesegner pou averti li par so parol, li pou gagn bann profesi koz avek li, li pou gagn bann signal ki Bondie anvwaye pou kapav revey li. Bondie iz de pasians ankor avek li. E o pli ale, Bondie kapav anvway mem enn anz koz avek li, revey sa kikenn la, pou fer sa kikenn la konpran ki seki to pe fer la, li pa bon. Inn ariv ler to pou bizin tir bann dimoun dan to leker. Lesegner ena sa pasians la. Me, so lot kote, so dezavantaz, me bienneme an Kris, so pli gro dezavantaz ki arive, pandan ki sa dimoun la pa pe konpran ki li bizin pran enn desizion pou bizin pardonn enn dimoun, la, le problem, se ki lemond de teneb pou gagn lavantaz lor li. E seki arive, nou fer enn paralel, mo dir ou, enn anz desann, enn anz de Die, li desann, li azit delo, dimoun geri apre so depar. Ou konpran ki, kan prezans enn anz vini, enn anz ki sot dan lesiel de glwar, kan li vinn kot ou, kwaki li aparet avek ou, oubien li napa aparet avek ou, me selman li kot ou, ena de lavantaz. Alor, prezans ki kot li sorti, li amenn enn latmosfer kot li sorti laba, mersi Segner, li amenn sa dan ou lakaz. De lot kote, ki arive, kan enn pwisans de move gagn enn lakse pou rant akote enn kretien, ou pou remarke, mo donn enn sinp lexanp. Par exanp, demon de Gadarenien, ki ti ariv set om? Li pa ne koumsa. Enn kou, li finn santi li, li'nn posede dan enn pwisans, boukou demon finn rant dan so lavi, finn bizin ansenn li. Alor, set om, kan ou get so lavi, so lavi enn lanfer. Alor, ki li pe reflekte? Li pe reflekte la kot sa lespri, ou dir, li reflekte kot lespri ki dan li la ete, ou pe sezi. Savedir sa teneb la reflekte dan li. Le pourkwa? Parski lemond de teneb, se mond spiritiel, an verite, li pli reel ki lemond natirel. Lemond invizib, li pli reel ki lemond fizik. An verite, seki lemond spiritiel kapav kontrol lemond fizik. Lemond spiritiel ena tout pwisans pou kontrol lemond fizik. Me mintnan, se la dan ki kan ou ete, se samem ki pou kontrol ou. Me mintnan, fet koumsi sa pwisans la, li rant dan lavi enn zanfan. Li rant dan lavi enn zanfan, ou pou remarke, li pou amenn enn move latmosfer dan lavi zanfan la, li pou debalans sa zanfan la, li pou fer tou seki move, mem ou lakaz kapav pe eklere de lalimier, non, pou ena enn sonb dan ou lakaz, pou ena enn latmosfer bizar, pou ena bann zafer vremem abnormal ki pou deranz ou lape. Me enn fwa ki ou'nn konpran, ou'nn kapav ferm li lakse, ou'nn kapav ferm li lakse, alor, ou demann Lesegner pardon, ou repanti de tou leker, bon, se enn mwayin ki ou kapav resevwar ou delivrans. E osi, lorski enn pwisans teneb rantre, kot li sorti laba, ena tout sort kalite fleo, lanwiyman, problem, enn mond de lasoufrans la kot zot ete. Me kan enn zot bann azan rant kot ou, pa kone ki so domenn, meton si so domenn li vini, li amenn lagratel pou grate, bon, pena okenn medikaman lor later ki pou kapav geri ou. Si, koumadir, li vini, li amenn enn ilser, li vini, so program, se frap bann dimoun ilser, apar Zezi, pena personn ki pou kapav delivre ou. Mo pou donn ou bann lexanp, hein. Mo, si mo retourn an aryer inpe pli o, ou pou get dan letan de Job. Dan letan de Job, ki linn fer, kwaki Bondie inn dir li, inn challenge li, montre li fidelite Job, me li dimann Bondie permision pou tous Job, pou degringol Job. Ki linn fer Job? Ou remarke, me kot li sorti sa? Li sot dan sa mond ki mo pe parl ou la, li sot dan lemond de teneb. Me kan li vini, li pou amenn lanwiyman, li amenn lamor, linn detrir zanfan Zob, linn touy so bann zanfan, linn detrir so lantrepriz, linn fini Zob net, finalman, li tous lasante Zob, e mo kapav dir ou, Zob inn deperir avek lasoufrans, ou konpran? Parski se enn verite. Alor, linn vini, se samem so travay. Zezi mem pou dir, lediab inn vini pou egorze, vole e detrir. Mo'nn montre ou lexanp de Job. Alor, seki fe, mezami an Kris, ke lemond spiritiel, parfwa ki dimoun ignore, sa mond la, li bel e bien vre e li existe. Ok? Me kan mo finn parl ou, e se laparision ke sa prinsipote la finn desann e pou detrir mwa, me mo rann gras Bondie e Lesegner inn kapav delivre mwa, inn anvway mem so larme seles, inn protez mwa, san kwa, san Kris, si mo pa ti enn kikenn ki'nn donn mo lavi o Segner, petet mo ti pou'nn fini disparet, mes bien-aimés en Christ. Donk, mo pe fer enn paralel pou montre ou ke lemond invizib, donk, li reel. Li pli reel ki sa mond fizik la, definitivman. E tou seki pase, tou seki deroule lor later, li ena enn gran lien ant sa de mond la, bann bienneme. Me lorski enn serviter ranime di Sintespri pe pres Levanzil e ki dimoun kapav delivre, alor, petet nou pa rann kont konbien de myriad de zanz ki Die anvway a nou dispozision pou nou kapav travay, pou nou travay, pou li travay avek nou. E bann semin ki li ouver, li fer bann zafer extraordiner. Si ou get mem bout an bout dan Les Actes des Apôtres, ou pou trouv kouma tou sa bann zapot la, mersi Segner, tou sa bann om de Die la, tou sa bann fam de priyer la, e zot finn travay an kolaborasion avek lezanz de Die. E kouma bann serviter, ena bann plas ou'nn trouv bann anz revey Filip, ou'nn trouv bann plas dan prizon, akoz bann anz inn tap Pier, inn dir Pier, "Revey twa, Pier." E ena bann plas kot ou'nn trouve sa bann kikenn la, zot finn bout an bout, bout an bout, bout an bout. Ou konpran? Me li pa normal ki apre Les Actes des Apôtres, apre bann zapot inn fini fer zot mision, nou, dan nou tour, e dan nou lepok, ou trouv pa ariv seki, me mo rann gras Bondie si ou trouv bann evennman, parski ena bann plas dimoun servi Bondie kouma bizin. Me mo pe dir ou sa, e enn tipe an grann lign. E li napa normal ki nou, de nos jours, nou pa trouv ariv seki arive dan letan des Actes des Apôtres. Okontrer, nou sipoze trouv boukou plis ki seki finn arive o tan des Actes des Apôtres. Donk, akoz samem, fode pa nou dan lignorans. Li tre inportan nou konpran le fonksionnman di mond spiritiel. Pou mwa, apartir ki mo finn pas dan bann eprev, vizavi se le temwagnaz ki mo'nn donn ou, e li bel e bien vre, sa finn ed mwa grandi, grandi. Me mwa, a sak fwa, a sak fwa, mo partaz ti lexperyans avek ou, a sak fwa, mem mo pou al legliz, mem mo pou al dan enn selil, mem mo pou al amenn enn konba personel, mo sezi lagras, mo partaze avek ou, mo sorti deor, mo pa al tousel. Kwaki, avan osi mo pa ti tousel. Me tou sinpleman, mo ti dan enn lignorans. Me kan ou dan lignorans osi, li napa tro bon. Me kan ou kone kisannla ou ete, Ou konn sa drwa legal spiritiel la, kisannla ou ete ou an Kris. Ou pou konpran kisannla avek ou, parey kouma Elize, li ti kapav dir Leternel, ouver lizie mo serviter, afin ki li kapav trouve seki ena avek nou, li pli an gran nonb. Me so serviter, an realite, li pa ti konn sa. Me selman finn bizin ariv enn eprev pou ki so met kapav kriy Bondie, dir Bondie, ouver lizie. Me kan so lizie finn ouver, li finn trouve reelman ki avek li. Gloire à Dieu. Me selman sezom, zot ti ena bon relasion avek Bondie, sa li inportan. Ou bizin enn bon vi, ou bizin enn bon lintimite avek Bondie. Mersi Segner. E kan ou enn ami de Dieu, ou respekte Bondie, ou ena lakrint Bondie, Bondie pa dir dan le liv de Psaumes que l'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui le craignent et il les arrache du danger. Me se enn gran verite sa. Selman li tou sinpleman pou ceux qui craignent le Seigneur. Me sa bann et la, normalman, zot sot depi dan lemond spiritiel, zot desann, zot vinn a nou servis, a kondision si nou pe travay pou Bondie, si nou lakaz ena lakrint Bondie, nou pa kapav realize, bann bieneme, ki kantite bann anz loze dan nou lakaz. Me kan mo pou sorti, mo dir, Segner, mo invit to bann anz, Segner. Kwaki mo kone bann la pou akonpagn mwa, mo dir, Segner, mo invit sa bann serviter ki to finn met a mo dispozision la, avek tou le respe, afin ki zot osi kapav vinn enn gid pou mwa, zot vinn enn reper pou mwa. Si ena bann plas kot mo trouv mwa bizin plito pa ale, ki zot kapav anpes mwa ale. Mo krwar ou krwar ladan. Ou rapel Balaam, sa vinn mwa lespri toutswit. Mo dir ou li, mo pa oubliye, parski mo pou arete dan 5 minit. E mo kone li interesan. E li pou vinn pli interesan ankor dan bann zour ki pe vini, bann bieneme, krwar mwa, li pou vinn ankor pli interesan. Ou rapel lorske lerwa Balak ti konvok le profet Balaam, ti bizin vinn modi le pep de Dieu. Mo vinn lor le pwin pli vit. Letan Balaam inn pran so bourik pe ale, ki ti ariv Balaam? Ti ena enn evennman ki inn arive. Ti ena enn anz ki inn desann devan Balaam. Li anpes Balaam pase. Lanz la ki li fer? Get so pwisans. Li fer Balaam pa trouv li, me bourik trouv li. Ou'nn trouve? Sa lanz la, li sot dan lesiel, sa, anvwaye par Leternel Dieu. Li vinn divan bourik, li bar bourik. Bourik trouv li, bourik pa le ale. Balaam res bourik dan gorz, dir bourik pase. Lanz la blok bourik la ankor, li pa le pase. Balaam finalman, li ankoler, li pran le baton ki ti ena dan so lame, li tap bourik la for, li fer li dimal, parski mwa, mo to met, ki arive? E ki sa rol to pe amene la? E to bizin sarye mwa. Balaam tap li for, bourik la ti ankor fonse, lanz la bar li ankor, finalman, lanz la ki inn bizin fer? Mo montre ou zot realite la, zot verite. Lanz la finalman, li aparet devan Balaam. Li aparet. Ou'nn trouve, li ena sa kapasite, li ena sa pwisans la, parski li sorti depi Leternel Dieu, li vini enn mesaze sa. Li'nn vini avek so lepe flanbwayan dan so lame, sa lepe la egi. Li'nn bar Balaam, li'nn dir Balaam. Letan Balaam insilte sa bourik la, lanz la fer bourik la koze. Ou trouve, get ki kapasite li ena. Bondie met enn pwisans dan li, kan li desann lor later, li kapav opere koumsi lesiel lor later. Enn zafer serye, mo pe dir ou sa. Gloire à Jésus. Li fer sa bourik la koze. Balaam koz ar bourik, li pa realize ki li pe koz avek bourik. Or, enn bourik trouv profet e trouv lanz de Dieu, e profet de Leternel aveg pa trouv. Li na pa trouv, ebien, lanz de Leternel. Ou trouve? Profet vinn aveg set fwa si, ou trouv bourik ki trouv kler, bann bieneme. Gloire à ton nom, Seigneur. Me lanz la dir li, Balaam, lann inn trouv mwa, li pa'nn kapav, li'nn bizin, li pa'nn kapav reziste. Twa to'nn kontigne frap li, twa to serviter, to pa trouve. Li dir selman, si twa ki ti avanse ankor, Balaam dir, si mo lepe ti ek mwa, mo'nn fini touy twa, touy twa bourik. Me lanz la ki dir li, okontrer, si to ti avans enn tigit ankor, mwa ki touy twa. Ou pe sezi, bann bieneme? Donk, Si ou vinn dan letan Erod, dan letan dezak dezapot, ou pou trouv enn plas ankor, akoz Erod fer tou dimoun donn li laglwar, bann dimoun dir koumsi lavwar enn die. Ou trouve ki'nn ariv Erod? Erod frape, enn anz frap Erod, touy Erod. Epi li ronze par lever instantane, tou sa bann lever la manz li. Mo le montre ou zot kapasite. E demem, dan letan dezak dezapot, Ananias e Safira. Be kisannla touy Ananias e kisannla touy Safira, frape. Kwaki Pier dir, e kouma to'nn kapav oz manti o Sintespri? Parski Lesintespri dan so serviter, li dir, kouma to kapav ena toupe to insilte, to koz manti kont Lesintespri? Me kouma li deklans sa parol, e li dir, get dezorme, get sa bann zenn zan, bann kok mor la, bann la pe atann twa pou al fer to fineray. Set om tonbe toutswit, me se enn anz, kan ou pou etidie Labib bien avek larevelasion, se enn anz ki touy li, frap li, tie li, bann bieneme an Kris. Donk, akoz samem, enn anz, enn anz de Die, lorski li desann, Die anvway li dan ou lakaz, ou pou trouv bann zafer opere dan ou lakaz, ou pou trouv lalimier eklere dan ou lakaz, san ki ou kapav realize kouma sa exakteman li pe pase, parski mo redir ou ankor, ek ou lintelizans, ou pa pou kapav konpran sa, bizin le diserneman, bizin larevelasion, bizin lakrint Bondie, bizin enn bon relasion avek Bondie, bizin viv dan lintimite avek Bondie. Mo pou arete dan 5 minit ou petet dan 3 minit, mo trouv mo letan li pe ekoule, nespa? Li interesan pou kapav konpran ke lemond, parfwa ki nou souzestime, e li reel. Mintnan, mo pou dir ou enn zafer avan ki mo arete. Si video la osi koupe, demin mo pou revinn lor sa pwin la, mo sir mo pa pou oubliye mo dir ou li. Mintnan, akoz samem ki lor later, swiv sa bien rapidman, demin mo vinn ankor lor la. Lor later, e mo kapav kasiet ou fizikman, wi, si ou kapav kasiet mwa. Mo kapav vinn kot ou, ou dir mwa mo pa la, ou kapav vinn kot mwa, mo dir ou mo pa la, ou kapav krwar li si ou dir ou pena le disernman, oubien ou fer dimoun la konfians, dimoun la dir wi pa la, savedir li pa la, me laverite ou la mem. Ou kapav fer boukou betiz lor later, a tou le nivo, ou kapav kasiet. Ou kapav osi pran madam ou kamarad, ou al enn landrwa tre lwin, bann zom la pa trouv ou, ou kasiet, dimoun vini, etan trouv ou koumsi rien nete, ou kapav kasiet bann zom. Me, ena de mond, zame ou pa pou kapav kasiet, selman bann zom dan lignorans. Anverite, mersi Segner.